Lamang number 125. Subrayungno bokha beranai rok borok sion hatai hai abo haino ninangya. Molbrum se tongplainai Jerusalemni yang hatai rok kitingge tongma haino Subrayungbo bini borokni yang tabukni simi molbrum tongplainai. Tamni hanba borok hamerokni dagimung phan borok kahamrokno Romani hani sakao tonglak haike borok kahamrok hamyak khlaina bagui yak reglak. O Subrayung samung kaham khlainai rokno tei bukha sutrangno kaham khlaidi tamukhe sakni snamani lama kokoi mokoi tei himui thutaye himnai rokno Subrayung samung hamya khlainai rok bai baksa hakchal ke rohornai. Israel ni sakao khakjama tongthung. Israel chong kachang ongthung. Amen.